Cék. Pih, jeg padampiak sajan. Jeg jegég-jegég gati ibu-ibué dini nah. Pasti sampun uli semengan ka salon nggih. Sampunang lali ka pura mabakti, élingang makta canang sari. Ngiring ajegang budaya Bali, malarapan antuk masatua Bali. Om Swastiastu. Nah, jani titiang lakar masatua sané mamurda I Sugih tekén I Tiwas. Pirengang nggih. Ada katuturan satua, I Sugih tekén I Tiwas. I Sugih buka adané sugih pesan nanging demit tur iri ati. Jail tekén anak lacur. Liu anaké tusing demen tekén I Sugih. I Tiwas buka adané tiwas pesan nanging melah solahné, tusing taén jail tekén timpal. Sai-sai I Tiwas luas ka alasé ngalih saang lakar adepa ka peken. Nuju dina anu, I Tiwas ka umahné I Sugih nagih ngidih api. Kéné munyiné I Tiwas, "Swastiastu, Mbok. Baang ja tiang ngidih api anggon tiang nyakan." Masaut lantas I Sugih, "Éh, Nyai Tiwas, néh dong alihin ja icang kutu, nyanan upahina ja baas acrongcong." Nyak lantas I Tiwas ngalihin kutuné I Sugih kanti tengai mara pragat. Lantas upahina I Tiwas baas acrongcong. Ngénggalang I Tiwas mulihné lakar nyakan baasé ento. Di jumahné, I Sugih masiksikan, buin maan kutu buin aukud. Ngénggalang lantas ia ka umahné I Tiwas, tur ngomong kéné, "Aduh, éh Nyai Tiwas, né icang buin maan kutu buin aukud, jani uliang baas icangé tuni ento." Masaut lantas I Tiwas, "Mih, ampura ja tiang, Mbok, baasé tuni suba kajakan tiang." "Nah, lamun suba majakan, ento suba aba mai anggon pasilih." Lantas, nasiné ané langsan lebeng ento juanga tekén I Sugih, kayang kuskusané abana ban I Sugih. Nyanané buin teka I Sugih tur ngomong kéné, "Éh, Nyai Tiwas, tunian Nyai nyilih api tekén saang, api tekén saang icang ento patut maan akan, jani uliang api tekén saang icang ento." Lantas apiné I Tiwas juanga tekén I Sugih, kayang saangné apesel gedé masih abana. I Tiwas bengong ngenehang lacurné buka kéto. Uduh, Ida Ratu Sang Hyang Pramakawi. Buka kéné lacur titiang dados dadi manusa. Icén ja tiang rejeki Ida Ratu. Kéto ya I Tiwas ngenehang déwékné. Buin maniné, tundéna I Tiwas nebuk padiné I Sugih, lakar upahina baas duang crongcong. Nyak ya I Tiwas nebuk padiné I Sugih, lantas kanti sanja mara pragat. Upahina I Tiwas baas duang crongcong. Ngénggalang I Tiwas mulihné lakar nyakan baasé ento. Di jumahné, I Sugih nyéksék baasné, buin maan latah buin dadua. Ngénggalang ia ka umahné I Tiwas tur ngomong, "Éh, Nyai Tiwas, Nyai mula sing bisa magarapan, tundén nebuk padi, né icang buin maan latah buin dadua, jani uliang baas icangé tuni ento, lamun suba majakan, ento suba aba mai." Suud ia ngomong kéto, jakanané I Tiwas juanga tekén I Sugih, kayang payukné masih abana ban I Sugih. Nuju dina anu, I Tiwas luas ka alasé, krasak-krosok ngalih saang tekén paku, teka lantas Sang Kidang tur ngomong. Nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang. Eh, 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 nyén ento krasak-krosok, apa kaalih ditu? Masaut lantas I Tiwas tur nasarin pesan. Tiang I Tiwas nika Jero Kidang, tiang ngalih saang tekén paku. Eh, Nyai Tiwas, anggon apa ngalih paku? Masaut lantas I Tiwas, anggon tiang jukut nika Jero Kidang. Eh, Nyai Tiwas, néh, lamun Nyai nyak, dong seluk jejet nirané. Ada pabaang nira tekén Nyai. Ditu lantas, tundéna I Tiwas nyeluk jet kidangé, mara kedenga limané, bek misi emas selaka. Suud ento Sang Kidang ilang. I Tiwas demen pesan bayuné, ngénggalang ia mulihné. Teked di jumahné, I Tiwas luas ka pandé. Ngaé bungkung, gelang tekén kalung. I Tiwas jani sugih bek ngelah emas selaka. Makejang pianakné magelang tur makalung emas. Tepukina lantas tekén I Sugih, delak-delik brengas-brengis. Buin maniné ngénggalang I Sugih ka umahné I Tiwas tur matakon. "Eh, Nyai Tiwas, dija Nyai maan mas-masan bek kéto? Ngemaling Nyai?" Masaut lantas I Tiwas. "Mih, ampura ja tiang, Mbok, tiang ten ja ngemaling. Ibi tiang luas ka alasé, ngalih saang tekén paku. Teka lantas Sang Kidang, tundéna tiang nyeluk jitné, mara kedeng limané, bek misi emas selaka, Mbok." Mara ningehang munyiné I Tiwas buka kéto, ngénggalang I Sugih mulihné. Buin maniné, I Sugih ngemalunin luas ka alasé, nyaru-nyaru buka anaké tiwas. Krasak-krosok ngalih saang tekén paku, teka lantas Sang Kidang tur ngomong. Nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang, nang ning nang. Eh, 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 eh. Nyén ento krasak-krosok? Apa kaalih ditu? Masaut lantas I Sugih sambilanga maakin Sang Kidang. Tiang I Tiwas nika Jero Kidang, uli puan tiang tuara nyakan. I Sugih klebet-klebet demen pesan bayuné. Masaut lantas Sang Kidang. Eh, Nyai Tiwas, néh dong seluk jejit nirané. Ditu lantas tundéna I Sugih nyeluk jit kidangé. Mara seluka jitné, kijem lantas jit kidangé, ditu I Sugih paida abana kadui-duiné. Aduh, aduh, katulung, tulung, nunas ica, nunas ica, lebang tiang Jero Kidang, lebang tiang. Kéto ya I Sugih di pangkungané lantas ia lebanga, ia pepetengan, awakné babak belur. Disubané inget, megang lantas ia mulihné, teked di jumahné, I Sugih gelem makelo. Kéto suba upah anaké loba tur iri ati. Nah, yén cutetang titiang ring satuan titiangé puniki, sampunang ja iraga maparilaksana sané ten becik sareng anak lianan. To, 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 ada goak ngaba kuud, satua bawak suba suud. Om Santi.